Nenet, es krim, tenenet. Ada mas es krim, mas. Es krimnya, Dek. Ya, es krim. Tapi saya nggak bawa uang, bentar ya, mas. Uang es krim. Ya. Es krim. Mama. Ikan teri, ikan nekon. Itu mama. Stephen, kenapa? Aku mau beli es krim ya. Beli es krim? Kan kamu batuk. Batuk? Enggak. Tuh, kan bener batuk. Tadi nggak batuk kok, Ma. Nggak batuk, terus itu namanya apa? Nggak usah beli es krim. Ya udah, Ma. Perasaan tadi nggak batuk. Ma, baju Doni yang gambarnya Barbie di mana ya? Ada di situ. Situ mana? Nggak ada, Ma. Di lemari paling atas. Cari apa? Mana? Nggak ada, Mama. Ini anak, udah tau mamanya lagi sibuk. Cepetan, Ma. Doni mau mejeng sama teman-teman Doni. Ini apaan? Aduh. Nyari tuh pakai hidung, jangan pakai kaki. Loh, perasaan tadi gue cari-cari nggak ada tuh baju.